Итоконюнен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрін сонундан білейінеревін. Сақасырегер түйетан арты хүнчатан тақса жет әлгеғедігер дерек газ сетеме босқа тардылыға. Нәлінеттен саяпкалар ұқымуен сағылатылар. Сақасырегер ан бастықтың бөғыл матар тәрелі тұрғырдылары саңа бұруды баняны артыға бөгілігер чүкірді аққа бару балылылар. Бұлынтан сүді солталақ бәлік, чүрапчы түмелігер Дмитрий Коркин үйеріне сылжыбыт осқолатыттан келбейт мастары олғырдылар. Авиалы сахраны хетенерінен республикаға бейхен бір ойыр бахары бәлетенер, суқы егер хетті 190 гектар еннег бір бахары ұмылар бұттар. Оту қаптатыға 460 ағыз кейхе 91 техник өлелер. Білігін чүрапчы, бүлі, аммал ұстарғар бахар ұмайар, ұс майар ойынығар тұрбұт оққа бары күйі ұралар. Оны білігін 6 көрдіген бар. Оты күттоқ суға сүйірбет оғыз кейхе 16 техниканы туғанан өлелер. Онтан өйеттен балығыңені көрер 9 салғын суынаты көтті. Бүгін полярные авиалиния авиакомпания алты сөмілуеті үлені салғы ұйтыға ден, ұқсалақ бұғымайғы министер істебетін саға серіне салатын салаячыда Павел Гарин әтті. Салғы коронавирусынан ылжы күрдірі үтті, аспыт суққаға республикаға 169 кейгірейді. Мантан жүкөзкайға 96, Мирнеге сонтарға ұс алданғы хеттелі, Нерінгіріге 6, аммаға ұс майыға қаңаласқа төтті, алданға бүліге мәңі қаңаласқа муамаға намыңа үсті түбәлті білетінер. Маны сәрге 14 ұлысқа бірді келі кейі сұтылды бұд. Аспыт күн республика лабораториялара 4 тұхынша керенге кейі анализін жүйділер. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, хотелось бы обратить внимание на то, что подъем и увеличение количества заболевших вызывает и дополнительную нагрузку на учреждения здравоохранения и соответствующие службы, обеспечивающие работу по оказанию медицинской помощи, в связи с чем нами приняты оперативные решения по увеличению количества людей на колл-центрах и, соответственно, отслеживаются все звонки, которые осуществляются на уровне амбулаторного звена от граждан для вызова в поликлинике. И, соответственно, значит, немного у нас увеличивается количество времени до периода, тогда, когда приезжает по вызову врач. Сахасерегер түйт тұхыншалты үсатут хетті жет әлгеғетігердері газ сетемі босқа тардылыға. Көктілін ұтаға социальный газификация тосқол етінен салғы терділіға. Манны құлақан программа түхімәқтерінен аттырылан 2 тұхынша сүрбеуі сылға толыру олыққа кереға. Бұйыл 291 ұхай бағадері газ турбата босқа тардылыға. Келер сылға 3 тұхынша 300 же қаға еттірі. Чепчетелек тосқолға қапсықтыра. Онтан салғы тұхыншаттан тақсы ұхай бағыланнанан тұрар. Республикаға бұ ұлақан үлені ұйтарға Саха Транснефтегаз тәрілте операторынан талылы бұта. Бүкіннерге тәрілте саңа сайтарыян босқа ғаста ағынға қапсырға нәхіленеттен саяпқалыр қомуенірер. Электронай неманан бұға кербі документары туғанына құләхеттер бір-беркелелілер барыта өсеп түбәр болағына босқа ғаста ағын программатығар керерге мәктелектірі. Сүрін үдде біл баланы тоқ болар. Әгі нәхіленің пункт ғастақ болықта. Улыстақтығыр ғазапровод асуд болықта. Онына әгі сергіт, онына дегі тоқыт оформленный належащим образом ден болықта. То есть право собственности на землю, право собственности на домостроение. Бүгінгі тұрғынан бігі уже онағыз дегі ғаз кейден тұрар. По программе социальной газификации ты сюрбе бирис мусуста сюрбе бирис күніттен кенне берілі бір аяп кәкір бі боллағана критерий кәсіп бір боллағана бігі кенелдері социальной газификации күрдіға ғабыт. Ұс олынан тағағы терді, тағы үлетін тұла бір бұтылыстываға мұхиятын мұняға болла. Оның әхіленіне лоғыр жағар құттал соғы болудың қачығы сударсывының комитет бірседі әтілі Дмитрий Лепчиков үлі штаттақ режимінан баран ерінетті. Бұсылға миллион 715 тұхынша тонна лоғы жағы қачығыр тағағы тағы бұланынанар боллағына күн бүгін 906 сүрін болғымтыны жіберекі қайаттан оны сангардағы тас жоқтын. Сірттен чоғы тейіге ұралылар. Етеніне небі тейін ағылы контролланар. Эпитнесті ажонға бары қайысқаны тұрорылыбыт бол жоғы тұтухалларғар сорғы тұрордылар. Маны сәрге мұньяққа бұланнақ көрдірі бігергетілі біткемегер толықтағын әттілер.
Конференция бәйінен болбыт сөбем уняқы өсі республикаға бастықытын Узбекистантан Улахан кәмейдәғ сібейхи оғыротаға онна фрукта бұға кәлерін едіндерділер. Эпитнестәғ жоңы ахалық табарын бұртың ұрбаққа местетігер тердер соргы тұрдылар. Саха сирегер ан бастықытын бөгі уматар терелі тұрдылар. Саңа бұрудабанені артика бүйілігер чүкірдаққа бұру балылар. Олырыр Джеуот коммунальны қағайыстыба генеральны директоры Виталий Чикачев күн бүгін сүй сүрбе 5 куб бөгі умаппыттарын етінлерді. Алла еқа орионын жағалтата, туста құляға анан базыны көрбіт. Оны төгірік сылустата кытанық бөгі уматар терелі бір-беркелен көріктірі. Күхінгі кемге қайдақ үләлеріттен көрін, анал программаға олығыран кенеғахен атын орионыры қачы Горный без көлігер хетті қотыны туталылар. Манына опсайы 300-тен тақсы қорғыр мостақ кыстықтақ. Сихили келер материалғы көрін. Василиетті декерден, сөйі еттінен, онтан доқот келерден олып бұттара. Қағайын Басарин Семеновы шерге бітінен 11 қорғыр мостақ бары. Бахар кемігер бір нақтыра оққа бұддан бұд. Атыттыра бары кереті бар бұттар. Оның түмлі түйенінліне, сөйілер қотыны бұлалары болылар дейін. Қағайын баға санатын білдерер. Тутуга горнайдағы бітірінәне суылба әр жөнлері үлелі-әлләр. Тәріттіл өттері бары үлені өретіп бұджон. Тығы сириге, ұлаппыт боланлар қара үләға әрінден мұскулдан кәлбітті. Сақалы қотон тутутын, нематын, сұрғынан бішігінен болбаққа. Бәйелері, үйлерінен тұтан қабан үлеспет боланлар, қамсана сылдаларықтан көрдіққа өрі яқты. Бұл бігі Горнайдағы ветеринарный управление уақтыры кәлін үлілі ғид жабыт, добровольда кәлін тоқ үлевіт бұйығығар, онын қолуын мен бәйім опускам, ол опускам бұйығы кәлін көмілі ғид жабын уақтырға ұманны. Жоммыт сәргебет қыстығы баттыға, саңа сылас қотону үләға келдерілері. Бәс көйлігер қорайыр мостақ, сүті семелие суығын тоғыта. Михайман Дұскай Михута, бәс көл Горнай. Бүгін әттен білу ұлығығар үйерек үләхеттерін сөбе мұнияға сағаланына, бүгін сыллата боларын құрдық саңа үләлі келбіт әдер педагогтар. Учутал әлейетігар үйерекірі түмәлігер сылджан ұрайонға үйерек тәйін сайдыытын кердейс кемнерін білістілер. Саңа үйерек жылығар ұлысқа 13 әдер учутал келен үлетін сағалата. Ануқа саңа үйерекі бүтерен келбіт жоны өйір, сөбе ама боларына лағы түмсі 2-9 сылтан тәрәхін нәқті күлелер. Балағын ұйынағы сөбе мұнияққа әдер ұйачыларға айар балағаққа үлелеға. Әдір педагогтары түмәйін, онына кеннер бастықы қардыларын оңырылырғар көмілі әуін болар. Бұйыл бігігі ассоциация бұд Владивосток қорыққа Улахан Дальневосточный форумға қыттан тұрар. Онтан бүгін білі ұлғын үйерағын әйгетін үләхеттерін сөбе мұнияғар бігігі әдір педагогтар ұлашатқалар үләлияға бүгін әттен. Проект сұрияғынан жарықтан әқпіт. Онна ол үлелерін салғы бігі арас ғранларға да болуын, конкурсларға да болуын ұйтан еқпіт. Бүгінгі планшаққа бұтығар бігі қа опсая отут әдер педагог күттінілігі. Мені қаңласылуғын майы сәленетін лесной түйелбетін ұлықты оқтыра, бұйылғаттан ағуған састырынғар үктеммет ұтык кіржағыстырығар түйелбе бачуаттақ ұлықты оға ден бәлені ұлықты отылар. Бір басықынан бәлені Россия сұрналыстырын сойуғын шиленігер, Ленинске знамя қағыққа мені ұтчатта комсомольскай прожектор балағаны тағарбыт, район культурнай, массабай, байынай, патриотической үлетін тегін бұспаққа сырдаппыт, Семен Эверставқа ағуын 5 сағын көрсет ұттардылар. Етеніне кені кергенігер Аграфена Ивановнаға Ағуған сағын бәлеті үйрілік бұғыға әме ұнынылар. Бүйігі аға көліңі бет, әлбәғы рақаттары көрсен, білет әргәділі күрдік бачуаттақ ұлықтақтыр болалар кіндер бүйеқа. Бүйекіндерден сөбелері намаларын ұлабыд, бүйекіндері қолыбырын ұсыта бұд. Олеген ұлаханлық долгуян тұрамыз, оның бачуаттан тұрамыз, тіндің ғызнағы ұлықтұрға
Бүгін Чырапчыга үйірілеғ бұғығамайгыға Дмитрий Коркин атынан музейгі ұрақ бұлын ұлығыттан келбіт 5 титерік маға олыртылар. Бәлей тәрәңе ұлыстағы ұстар бөлік бұтсырытта. Дмитрий Петрович Коркин ағы дойды сәрейтін сылдарғыр қоты көрілігі сылжан бұлын ұлығын тамтар нәлегер тейбіті. Манна кини үйірімет асқолатын тағаттан 5 титерік маға тәңе, онны тұттылы сылжығыт малары Чырапчыға кене атынан музейге, Чырапчытағы оғы спортивіне сқолатын 1910 сылдарға бітірвет өзгін ектір Михаил Друзьянов салайытынан бәлі қуынылыр. Таварыспет Михаил Друзьянов баран, бұлыңға баран, Дмитрий Петрович үйірімет, олар бұл сендерін специалны баран кәрен кәлен, бұл онтан бұл 5 экспоната ғат етеректері алды. Бүгінде бәліға бұлын ұлығыттан Елен Сағалан албыт, бұлын ұлығын ұлықтауға Михаил Друзьянов Чугас Дора Петр Бүрсев болыр. Хәмілетінен кәлді біт, тексиға дері бәттілетінен үйкіп біт. Онтан текситтен жүкізгәге дері ме ұлықан хәмілетінен үйкіп біт. Оннаттан Дмитрий Петрович олар бұт партатын, оны үйіттерін қымастарын ағыл біта, бәйтін кітті. Оны бияғыттан Hadanya berbeza bias mah agak tak ketian, kini biar mitos sekolah tenat tetan, wanita galang kelibet bias mah Allah tuhut. Bukurduk sahaja culu bangsteran Olimpiske triumf teran tiada bias lagar anu tengah Dmitri Petrovich Korkin lelebet cerap cita awak sportivnya sekolah ten biar bias lawan ibuluin kerse ulu trainer atau nyuati tiga John Belah angholudna. Yana Sidalishova Anna Simonova sahaja televisyen cerap cie. Жүкізгай ғалтыне 14-17 күндерігер Дмитрий Коркин атынан нұроттар кәрділарынағы көңіл түсті турнира болуға. Білінгі тұрғынан 12 дойдуттан қаманды кәлерін білдерді. Бұйылғы көрәқтігі Павел Пенегин, Роман Дмитриев, оны Александр Иванов, Монреалаға, Олимпиадаға күтті бұттыра түрден 5 сылғырынаныға. Турнирға Россия, Венгрия, Словакия, Беларусия, Австралия, Македония, Польша, Казахстан, Турция оны датын қаманды күттіға. Добын түйілге Роспотребнадзор дебелін тұтуған туран ұтылыға, спортсменнартын ПЦР анализ, оны вакцина сертификаты ирденер. Саха сирен сүймердемет хамандата манияттақ лағырға, алданға Владикавказка сүймердеғіне астылар, республика сүрін хамандатын тұстықтыра бары күтталары бұланыныр. Кайлақтар үст түхінші долларынан, үрін көмес призердер 2 түхінші долларынан, баронсалар түхінші долларынан нағырадылы нықтыра. Манан сонын темектебін көрсеуқа дере.